Let me see. กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการยามาโตะสตูดิโอครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกมโฮงไกสตาร์เรลเนาะเดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆแล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนั่นแหละอ่านด่วนอ่านยังไงไม่รู้ปุ่มอะไรเล่นในคอมเลยไม่กว้างจังแต่เดี๋ยวผมทำอะไรหลักๆก่อนอย่างเช่นการหาของที่เรียกI don't want to die. การนั่งอะไรทำไมจะถูกบังคับถึงได้บุกเข้ามาล่ะคุณคงไม่ตายอย่างที่หนูใช่ไหมพ่อแม่ที่รักทุกคนจังเลยเกิดขึ้นอายุเท่านี้เองฉันไม่อยากฉายหรือถ่ายโอกาสฉันยังไม่อยากอ๋อมันไม่ได้เขียนว่านั่งฟังเราก็รีบร้อนไม่อ่านอะไรให้ดีไม่คุยไม่ได้โอ้เยอะจังนี่ไปข้างล่างเลย Projectile radar tracking normal. Telemetry signal frequency unusually high. Maintain at normal levels. การติดต่อเรดาร์แบบฉายภาพปกติดีแต่ความถี่สัญญาณสัญญาณอะไรสัญญาณการติดต่อเรดาร์แบบฉายภาพปกติดีแต่ความถี่สัญญาณสูงเกินไปต้องรักษาระดับกลาง Our measurements predict that the Legion is about to unleash over 10 waves of continuous attacks. Everyone, brace yourselves. มากกว่า10ระลอกทุกคนเตรียมตัวไว้ Asta, we're back. หัวหน้านักวิจัยแอสตาพวกเรากลับมาแล้ว Oh, I'm glad you're all back safe. Arlen just told me about the situation at the storage zone and about his injury. Thank you for all your help. อะไรสต็อกเซโร่สต็อกโซนให้ฉันฟังหมดแล้วส่วนเรื่องที่เขาบาดเจ็บต้องขอบคุณพวกเธอที่ช่วยเหลือ In times of disaster, I realize more and more that the space station's researchers are its most valuable assets. Alas, we were ill-prepared for such emergencies. We should have built up our security and combat departments. เตรียมการรับมือต่อในชุมชนน้อยเกินไปแถมยังละเลยเรื่องความปลอดภัยกับการก่อตั้งหน่วยสู้รบ But on the other hand, the entire crew of the Astral Express seems to be extraordinarily skilled. แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยทีเดียว What is the current situation on the space station? บนสถานีอวกาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง The situation is under control for now. The damage to our security system was minor. The intruder only managed to alter a small amount of data, so it was easy to fix. หลักแค่ไม่กี่ตัวก็เลยซ่อมแซมได้ไม่ยากเท่าไหร่ The real problem lies with the researchers. They trust Madame Herta wholeheartedly and never thought that the space station would be breached by the Legion. A broken spirit is far worse than a broken body. Let's go speak with the researchers. Right now, the space station can't afford any more unexpected turns, especially from within. Have you tried contacting Herta? I sent multiple letters, all met with silence. You know her, Himiko? The space station is but a mere warehouse for followers and rare items. She doesn't really care about it. I knew it. No matter. I'll also send a letter to Herta and tell her that we've brought the rare item she seeks. At least that might get her attention. Oh, that would be of great help. ช่วยได้มากเลยล่ะโอเคการวาร์ปเพื่อรับตัวละครหรือลิงก์โค้ดคืออะไรอ๋อระบบสุ่มโอเคตัวอะไรนี่
เห็นในเน็ตอยู่อะแต่มันชื่ออะไรอ๋อก็ได้เป็นแอสตามาเลย Hmm. โอเคเนาะก็ไม่สมควร Let me see. I'll leave the reassurance of the researchers in your hands. ฝากไปเธอด้วยนะส่วนเรื่อง If you have any other questions, you're welcome to come to Himiko and me. ขอคุยกับพวกนี้ก่อนแล้วกัน If only I caught the Antimatter Legion sooner. ก็คือจะบอกว่าตัวเอง Oh, I'm fine. This pain is nothing, really. I'm used to it. In fact, I should be proud of it. It's a reminder of being able to protect everyone. อีกอย่างการปกป้องทุกคนไม่ได้รับความเจ็บมันเป็นสิ่งที่น่า But, don't tell lead researcher Asta what I just said. นักวิจัยแอสตา There were a few researchers who didn't make it. เจ้าหน้าที่บางคนที่โชคไม่ดี The rest are fine, mostly minor injuries, ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย but I'm worried about their mental เป็น states. ห่วงคือเรื่องสภาพจิตใจของ Most of them came to the space station because they admired Madame Herta. เขาพวกเขา But now they can't reach her or even their own families. นี้ติดต่อเธอ I just hope they can all survive this ไม่ crisis. มีช่องทางให้พวกเขาติดต่อครอบครัวอีกหวังเพียงแค่ว่าพวกเขาจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ My first impression was that she was the daughter of a rich family, owners of a big company. เธอเป็นผู้หญิงตระกูลมั่งคั่งในเครือวงการ She was kind to me, though. เธอมีพระคุณ When she went to the space station, I followed her. ฉันก็เลยติดตาม I don't know much about science, but I'm glad to be able to protect people in pursuit of their research. แต่แค่ได้ปกป้องผู้คนที่เห็นคุณค่าของการวิจัย เพื่อให้พวกเขาทำวิจัยได้สำเร็จเท่านั้นก็เพียงพอแล้วโอเคไม่พูดแล้ว I hope all this chaos will end วิ soon. กฤตครั้งนี้ผ่านไปโดยเร็วได้อะไรมาเต็มคืออะไรเนี่ยไล่คุยเนี่ย That's right! That's right! The resentful spirit's senseless obsession turns into a tangible hand, and the shadow of the old disaster will conceal the heavens. จะปกปิด That's exactly what was written on the mystic scroll of eons. It refers to the followers of Nanook, the destruction, using antimatter to create a galactic weapon of war. ที่ใช้แอนติมอเตอร์สร้างอาวุธสงครามกาแล็กซี่ขึ้นมา I didn't think I'd be fortunate enough to witness. ตาตัวเอง Oh, have you also come to witness the power and miracle of the eons? Then go over there. There's a good spot right there. ไปทางนั้นยังพอที่จะ Beware of any interferences from your mortal body when observing. You must seize every detail. When an eon appears, even the tiniest trace must not be missed. แค่ดาราปรากฏตัวจะได้เป็นเบาะแสอย่างน้อยนิดต้องห้ามปล่อยขาดอันเนี้ย You see that, Sheila? History always repeats itself. มักจะซ้ำรอย History? ประวัติ Gun, this is the first time I have witnessed the space station in such disarray. เจอกับเรื่องวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้นะ Oh, Sheila, เชื่อนะ when we face another dire crisis like ต this, อนที่พวกเราเจอกับ if you're able to rescue your home ปี planet, นั้นเธอช่วย will you come back and save us? Home planet? แล้วมัน My เกิดดาว home เกิด planet? เหรอฉันไม่เข้าใจว่า I do not understand what you are saying. Never mind. ไม่เป็นไรชิรา If Sheila could hear this, ถ้าชิรา she'd understand. จะเข้าใจเองแม่งไม่รู้เรื่องนะคุยรายการพวกเองคุยอะไรกันเนี่ย Push the stick down, Alfred. Oh, sorry. I got the wrong โย person. กลงสิขอโทษด้วยฉันจำผิดคนนะ Thanks, kid. We're doing some pre-checks for the satellite remote sensing. I'll hold down the button to monitor the signal, and you push the control stick according to my instructions. ล่วงหน้าสำหรับดาวเทียมสำรวจในระยะไกลฉันจะกดปุ่ม
แดงอะไรหมายเลขสัญญาณไว้ส่วนเธอปัดคันโยกตามที่ฉันตามขั้นตอน But first, let's talk about the controls. มาพูดถึง Up is the spectrometer, down is the filter, left is the reference level, and right is the attenuator. คลื่นสัญญาณล่างคือตัวกรองซ้ายเครื่องอะไรคือระดับอ้างอิงขวาคือเครื่องลดความ Our pre-checks have 3 steps. Turning on the spectrometer, then the attenuator, and finally outputting the signal to the filter. คือเปิดเครื่องวิเคราะห์เครื่องสัญญาณจากนั้นก็เปิดเครื่องวิเคราะห์สัญญาณสุดท้ายก็หมายเลขสัญญาณใส่ในตัวกรอง It's quite a bit to remember. เนื้อหาค่อนข้าง You got everything? ได้หมดไหม Are you ready? 3, 2, 1. มันจะเป็นบนล่างซ้ายบนขวาล่าง Wrong order, kid. Let me demonstrate. Push the control stick up to activate the spectrometer, then right for the attenuator, and finally down for the filter. โอเคบนขวาล่าง Are you ready? 3. บน Wonderful, thank you. That was very helpful of you, kid. Alfred was the researcher in charge of this. He was in the storage zone earlier. He didn't make it back. ไปที่โอเคสตองโซน Abraham was close to him. ไอเบอร์แฮมค่อนข้างสนิท I don't know how to tell him about it. ยังไม่รู้เลยว่าจะบอกเรื่องนั้นกับเอนเดอร์แฮม The top priority is to preserve the space station and concentrate on the work at hand. การสถานีอวกาศมาโฟกัสกับงานตรงหน้าก่อนเถอะมีคุยไหม We researchers have all taken refuge here. But has anyone given any thought to the non-human life on this space station? จริงนะมีใครเคยคิดบ้างไหมว่าพวกมนุษย์บนสถานีอวกาศเราจะทำยังไง They may be part of the rare item collection, but are they not also living things? Don't their rights deserve to be protected? พวกนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองก่อนมนุษย์วัตถุหายากสะสมคุ้มครองสิทธิ์เอามนุษย์ก่อนแล้วกันตกลงมาคืออะไร Yes, non-human life. Living creatures that aren't human. Some of which have been collected as rare items and housed in the space station. Most of the researchers disregard their basic rights. ถ้าทุกคนจะชอบมองข้ามสิทธิขั้นพื้นฐานไปก็คือสิ่งมีชีวิตหายากที่กลายเป็นวัตถุหายากนะ Even now, with death staring them in the face, they still refuse to open their minds. เขาก็ยังแค้นอยู่ And I, Lukash, outstanding researcher of the Herta Department of Galactic Geopolitics, must awaken those pretending to sleep. ภูมิรัฐศาสตร์กาแล็กซี่แห่งก็มีหน้าที่ปลุกสติของ If you are interested in joining the cause, please stand by my side and repeat after me. ระบบส่ง Protect rare item rights. Save non-human life. ช่วยเหลือมนุษย์ All together, protect rare item rights. หายากเล่นเดิน You did well, friend. Follow my rhythm and say it loud, with เสียง conviction. ดังหน่อยเพื่อพลัง Protect rare item rights. Save. เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันนี่คุยได้ไหมหน่วยงานวิจัยที่เขียนก่อนหน้านี้เขียนไปถึงอยู่แล้ว ฉันเขียนเสร็จตั้งแต่เมื่อวานเสร็จแล้วแต่เรื่องนั้นเรื่องมันยาวแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ก็เดินบุกเข้ามาตอนที่เราเริ่มสัมมนากันพอดีพี่ชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันได้รับบาดเจ็บตัวฉันตกใจแทบแย่โอ้น่ากลัวจริงๆแต่คุณปลอดภัยก็ดีแล้วแหละแต่ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายที่ต้องกลับมาเขียนรายงานใหม่อยู่สิฝ่ายขี้เกียจนะมีเด็กเดียวเป็นนักวิจัยด้วย What should we do? They said there are monsters in the storage zone, and the gift I prepared for Master Capote is still in the analysis room of the Department of Implement ของ Arts. แผนกศิลป์อยู่เลย You know, there's loads of monsters attacking the space station this time, and some of them aren't even on the station's records. มากถึง10 ชนิด
You're so annoying. Stop saying that. นี้แล้ว โอ้ย Hey, how old are you? Don't be a baby. ทำตัวเป็นเด็กไม่ได้ Please stop crying. หยุดร้องไห้เถอะ How about I pretend to be a monster for you, huh? Right. เรียนน้องไอ้เด็กขี้มันสลับได้มีฟันกับพืชในอวกาศก็คือพืชในอวกาศคือพวกต่างๆคือเหล่าหญ้าข้างทางทั้งหลายเลย Why did those monsters have to breach the ionizing grid on my watch? ต้องระบุเพื่อมาช่วยที่ชอบ It can't be my fault. I'd never make a mistake like this. I'm going out there to check the data again. นายบาดเจ็บข้างนอกอันตรายมากแต่ทำตัวเป็นฮีโร่หมดเลยเตือนไว้ดีกว่า Hero? Don't overthink it. I'm not doing this for others. I'm doing it for myself. The space station shield's first line of defense is the anti-gravity ionizing grid. I'm the researcher in charge of it. Do you expect me to just sit here after something like this? ก็คือหน้าที่นั่นแหละนะ I agree. But when the investigation's over, the blame will fall entirely on my shoulders. รักไซโร่เยียนขึ้นมาคนที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดก็คือฉัน Besides, that bunch of troublemakers is still out there. ดูข้างนอก I know you mean well, but I've made up my mind. เขาเจตนาดีแต่ฉันตัดสินใจแล้วหายไปหนึ่งพวกคนจะตายไปเลยไม่ใช่โอเคนี่คือเอาคนนี้ไม่ได้คุย I need to leave. I need to run from this forsaken. ฉันจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ No, it's impossible. I can run from yesterday. I can run from today, but tomorrow will always be one step ahead of me. Look! The obstacle detection terminal has recorded 142,856 attacks. The next count will be 142,857. I know in my heart that when I see that hopelessly beautiful cyclic number, it will mean the poetic end of my life cycle. สวยงามที่แสนยิ่งใหญ่ชีวิตฉันคงเดินมาถึงวัฏจักรสุดท้ายของฉันแล้วสุดท้ายคนเราก็ต้องตายแต่ไม่ใช่ตอนนี้ให้กำลังใจก่อนแล้ว Everyone keeps saying that! Things will get better. Things won't always be this bad. Negative, positive, a negative of a negative is a positive. มองนั่นดีผิด Life inevitably comes to an end, but not today. How insightful. Yes, of course. The closer you approach death, the more you appreciate life. โอเคได้ I will pull myself together. Thank you. That was kind of you. ฉันจะตั้งสติใช้ชีวิตและขอบคุณโอเคผมได้ทำเลยอีกโอเคไปไหนต่อไปตรงกลางอีกรอบนึงถังขยะเล็กเกมไม่มีอะไรถังขยะเฉย Take the express and leave. I'll stay. But Let's go. What กลับมาคือเดินผิดเลย shield won't hold much longer. You all need to hurry. บังป้องกันของส่วนอะไรเนี่ยซับไพรส์โซนกับป้องกันได้ไม่นานหรอก I'll be here. ส่วนที่ You've นี่ got ให้ to you. Hurry. พวกเธอรีบเดี๋ยวก็คือ We lost communications. สัญญาณขาดไปแล้ว Are you thinking of going back? จะกลับไปเหรอ Let me remind you. That's the Doomsday Beast, the Legion's planet destroyer.
มันคืออาวุธต่อต้านดวงดาวของ The space station is Herta's creation. As long as the Lord Ravager doesn't intervene, ถ้า there should be no problems. ราวินเจอร์ไม่ออกโรงที่นี่คงไม่มีอุปสรรคอะไร But we can't just run away like this, ไม่ right? หนีไปแบบนี้หรอกใช่ไหม The Doomsday Beast can rip off the defense shield like tearing paper, ป้องกันออก and Herta's not อ here. ย่างกับปอกกล้วยเธอต้าเอง The station's defenses are too weak to stand against the Antimatter Legion. เมเตอร์แล้วระบบป้องกันที่นี่ยังถือว่าเปราะบางเกินไป Either way, the Legion has the blessing of the Eon เอ่อ Nanook. พรจาก They came prepared, and everyone here พวก is มัน not. เตรียมการมาเป็นอย่างดีคนที่นี่จะรับมือไม่ไหว That's why we have to leave and take him with เรา us. ถึงต้องไปจากที่นี่เราต้องพาซีโร่ไปกับเราด้วยอ้าวทำไมเป็นกูอะ He's that important? เขาสำคัญขนาดนั้นเลย He's the one who can help us turn the เขา tides. คือผู้ที่มา Of course, I may be wrong. ที่สถานการณ์แน่นอนว่าฉันอาจจะคิดผิด As you say ก็ so. ตามนั่นแหละ All right. แล้วต่อไป What should we do เราจะ next? ทำยังไงเหรอ This is the supply zone where the maintenance crew works. There's a path here that leads to the railway platform. Let's head over there and meet up with สามารถ Welt. ไปที่ชานชาลาที่ใกล้ที่สุดได้เราไปหาโบที่นั่นกันเถอะ Mr. Yang? Mr. Yang's here too? คุณหญิงมา Didn't he stay on the เขาไม่ได้ express? อยู่บนรถไฟเหรอ The Astral Express tracks our coordinates in real เช็ time. คที่ติดอยู่บน And with such a huge change in the space station's ของ movements, พวกเรา there's no way Mr. Yang wouldn't have noticed. เคลื่อนที่หัวใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางพลาดสายตาคุณไปได้หรอก I can almost guarantee that your Mr. Yang is already on his way. ของพวกเธอคงกำลังรีบเดินทาง Right now, we might be able to handle things if it's just the Doomsday Beast, but if the Destruction's Emanator were to appear, มันเข้าแห่งการทำลายล้างมาด้วยแล้วก็เกมมันคืออะไรดีกว่ามันคืออะไรดี let's hurry up and get out of here. I'll explain later. ก่อนเถอะไว้ฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลังเอ้าแล้วจะให้มีตัวเลือกถามทำไมล่ะเจ๊โอเคอันนี้ก่อนทำลายทิ้งอ๋อมันคือแป้งสำหรับใช้กับทีโอเคเปิดไม่ได้งั้นไปทางนี้ก่อนอันนี้คือโดนโจมตีแล้วเหรออ้าวอันนี้คือมันเหรอไม่รู้เดินไม่อยู่โดนตบตี Step aside. I have no interest in stoking conflict. ตรงนี้ต้องได้อันนี้คือมันจะถึงนี้ได้เอาตัวนี้ก่อน I told ya I could fight. Watch this! What about this? I don't want to be alone. Clemency? Never heard of it. You won't get away! The truth of life and death, revealed in an instant. This sanctuary is but a vision. Combat is a series of precise machinations. ก็คือเอาโดนไปทุบเลยก็คือเอาโดนไปทุบหน้า Reach the end of the story in your own way. เดี๋ยวทีเรื่อยทีเรื่อยที่ทำเพื่อตายไปดีเขาก็คือไอตัวเนี่ยตัวเราเองมันเป็นครูไหนของเพื่อทำอะไรได้สกัดกั้นสกัดกั้นได้ถามได้ปะ
The exit's over there. How do we get to it? แต่เราจะไปยังไงล่ะก็คือต้องฝ่าด้านล่างไปก่อนใช่ไหมฟาดหลังแตกฟาดหลังแตกเนี่ยโดนล็อกเข้าอันนี้ก่อนมันจะได้ลง I told ya I could fight. With me out here, how can we lose? Rules are made to be broken! Decisive strike! You won't get away! Let's go. You're annoying! Time for a detailed overhaul. It's too late to repent. การต่อสู้เนี่ยครับเปิดทางเดินแล้วสะพานแรงดันไปไม่ได้ทีนี้ต้องเชิญข้างบนให้เป็นคนออกแบบเป็นทางที่ไม่ข้ามจะปักได้ You have the worst luck running into me. Revealed in an instant. This sanctuary is but a vision. Break! You won't get away! My turn. Watch this. How about this? This is also the reward of trailblazing. Oppo หรือชื่อแล้วจำไม่ได้ได้อะไรมาได้การ์ดมาได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึงแล้วดูสิได้การ์ดมาได้การ์ดเยอะจังได้ตัวสีดาวซีร่าวาร์ป10 ครั้งการ์ดไม่มีใบเกลือไม่ร่วนโอเคนะจากที่เราลองไปสู้มาแล้ว2 รอบเลยก็คืออย่าเพิ่งยุ่งกับไอ้ตัวนี้ดีกว่าไปต่อดีกว่าตีไอ้นี่เสียเวลา Looks good.
You won't get away. ตาแดงตาที่สองล็อกเป้า Step aside. I have no interest in stoking conflict. นี่ปลอดแป้ง We have the upper hand. Inputting commands. Whoa! This is our chance. You won't get away. I have something for you. Clemency? Never heard of it. Enemy targets detected. Ready for another? Combat is a series of precise. Reach the end of the story in your own way. Commencing support. Oh! Let's go. You won't get away. I have something for you. Come one, come all. Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Step aside. I have no interest in stoking conflict. You won't get away. The truth of life and death, revealed in this sanctuary, is but a vision. Enemy targets detected. Enough. Enemy data secured. Net markers activated. Time for good old counterattack. You won't get away. คือตายหมดเลยสองทีมบัตรธรรมดาได้ของไม่เกิด การ์ดหรือโกลได้ตัวสีดำมาใหม่ตัวภาพเลยกับตัวอื่นไม่ออก5 ดาวนะ
Express isn't here. It has to be nearby. Let me go take a peek with my sharp eyes. Wait, March! Huh? Huh? The Doomsday Beast. It's really here. Get down here! Careful, everyone! ก็นามอนก็สัมผัสได้ถึงความมืด Rules are made to be broken! Move carefully. แพ้ลมเลย Is that... You won't get away! Yeah! Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Commencing support. I'll contain them. How about this? Time for a detailed overhaul. Enemy data secured. Net markers activated. Time for good old counterattack. The time is now. The truth of life and death revealed this sanctuary is but a vision. Break! Enemy targets detected. Enough. Let's go. Come one, come all. Commencing support. Inputting commands. Whoa! Combat is a series of precise machinations. Rules are made to be broken! ภาพสวย You're out! Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
Clemency? Never heard of it. The time is now. Enemy targets detected. I'll contain them. What about this? You won't get away! Enemy data secured. Net markers activated. Time for good old counterattack. The truth of life and death, revealed in an instant. This sanctuary is but a vision. Break! Step aside. I have no interest in stoking conflict. Oh! Clemency? Never heard of it. Rules are made to be broken! Step aside. I have no interest in stoking. Time for a detailed overhaul. Come one, come all. Commencing support. Ready for another? What happened? Who is that? Mr. Yang, is he? They're okay now. Let's talk somewhere else. Okay. Is this the space station? Hello there. Not bad. It would have been even better if you didn't faint, but thanks to you, the Doomsday Beast was as tame as a kitten. It had no temper at all. ไม่มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วนะ น่าสนใจนะเล่นมุกเนี่ยชุดเป็นใครแล้วชุดเนี่ยมันเป็นไม่ได้แต่ผมอยากเล่นเนี่ย You are kidding, right? Get up when you feel better. Himeko wants you to go find her. I have something to do, so I won't go with you, alright? ไปหาเธอด้วยส่วนฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำคงจะเป็นเพื่อนนานไม่ได้นะ By the way, we should exchange beacons. If you get lost or something, feel free to text me. ดีไหมเกิดอาการขึ้นมาได้ส่งข้อความหาฉันได้ตลอดเวลาได้เบอร์โทร Okay, off I go. กูมีโทรศัพท์ด้วยเหรอตัวละครจริงเดี๋ยวฉันมาทำตัวละครกูจะรับข้อความ
ความ Oh. แมปเมื่อกี้อยากไปแมปอีกนะอันนี้มีอันนี้ให้ไปด้วยนะนี่ไปนี่ไปอันนี้ปะอ๋อยังเทเลพอร์ตไม่ได้โอเคไม่เป็นไรให้เราเทเลพอร์ตไม่ได้จะไปอะไรก็ไม่เก็บเอกสารได้เลยนี่อะไรหน้าจอฮะฮิมิโกะจะคุยกับฮิมิโกะนั่นหรือ You're awake. I had March and Dan Hung stay by the express to keep an eye on things. ให้เจ้ามัสกับคนอื่นๆไปคอยสอดส่องดูแลแถวรถไฟนะ It's almost time. She should be arriving any moment เวลา now. แล้วคนที่ฉันรออยู่คงใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ I've only been gone, what, a few months? And the space station is already in this ผ่านใน state? โอกาสกลายเป็นโรงงานไปแล้วเหรอ Welcome back, Herta. กลับมาแล้วเหรอเธอ This is the true master of the space station. Genius Society number 83, Herta. ต้าลำดับที่83แห่งสมาคมอัจฉริยะคือเป็นหุ่นตัวที่83หรือเป็นสมาชิกคนที่83แน่ At least give me a proper introduction. ถ้าฉันนั้น Genius Society number 83? Of all my outstanding achievements, that's what you want to mention? มีอันไหนที่ไม่น่าฟังเข้าลำดับ83ที่ผ่านโอกาสต้าเป็นเงินเหรอมาคำเชิญนะเดี๋ยวถามที่ยืนกันถ้าจะน่าอยู่แล้วผมก็ไปแล้ว What you're seeing here is one of my puppets. I'm using her to talk to you. So, this little twerp has the Stellaron now? เสร็จ Huh. คือเจ้าตัวตัวนี้เหรอคือตัวเราก็คือไอ้ของที่มันเอามาส่งนะ I'll have to take a ที่ good ฉัน look. ต้องคอยจับตาดูให้ดีแล้วสิ Truly amazing. I built a whole space station just to contain this unactivated Stellaron and keep the blue from ไม่ disaster. ได้เปิดใช้งานแล้วทำไมดาวสีครามรอดจากภัยพิบัติ Yet someone was able to achieve that with this little twerp's body? โดยการใช้ How did they do it? ทำได้ยังไงกัน Moreover, the Stellaron is still very stable in his เซ body. รารอนที่อยู่ในร่างของเซโร่ก็ไม่เหมือนจริงเลย You're right. This little one's body truly is strange. เออCompared to me, you are. How old are you even? ใช่เหรอ นายอายุเท่าไหร่เอง Don't judge a book by its cover, Herta. Case in point, that puppet body of yours is actually much smaller than him. ของเธอยังดูเด็กกว่าซีโร่ตั้งเยอะ That's beside the point. นั่นไม่ใช่ Hey, is this one the same kind as that March 7? เป็นแบบเดียวกันกับ If that were true, ถ้าเป็นแบบนั้น can I bring him in for some ฉันสามารถ research? ทำวิจัยเกี่ยวกับเขาได้ไหม That's not up to me to decide. You can ask him yourself. เธอถามซีโร่เองดีกว่าทางวิจัยอะไรราคาเท่าไหร่โอ้โหก็สนใจโอเคผมเอาปั่นไปก่อนแล้วกัน This little twerp's pretty financially motivated. Oh, I like it. All right, give the poor child a break, Herta. ได้แล้วเธอ I'm very interested now. So there's almost nothing I won't accommodate. อะไร A Stellaron in your body? How interesting is that? Be grateful that I'm offering to help you out. This is a service even the IPC can't buy. เจอเท่าไหร่ถ้ามีบริษัทขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวขอให้มีเงินที่ You understand now? Herta wants you to stay in her space station. อยู่ที่สถานีอวกาศ Well, I'm going to have to modify your wording here. This little twerp can only stay temporarily until the research is done. Or maybe I'll lose interest halfway through and they can just beat it. And after that, Not my problem. เกี่ยวอะไรกับ you also have another option. The Astral Express. If you want, you can leave with us. แอสตรา
The Express has its fair share of experiences with Stellarons. The thing you're worried about and the answers we're looking for are one and the same. Besides, we can come back anytime to let her to conduct her research. She's absolutely fascinated now. Well, works for me. Keeps this subject fresh, too. And that way, I won't need to keep worrying about this little twerp all the time. Perfect. เดี๋ยวฉันจะขึ้นรถไฟหรืออยู่ที่ดีๆเธอเป็นคนเอาแต่ใจสุดเท่าที่ฉันเจอมาเลยฉันจะพิจารณาคำชวนของฮิมิโกะ Oh, you should meet the others of the Genius Society. Some of them will trick you into thanking them after they milk you dry. At least I have my honesty going for me. Just remember to come back often. Make an appointment in advance with Asta or Arlen so I can make time to study you. ถ้าจะนัดล่วงหน้าก็แค่มาหาแอสตาหรือเอาเลยก็ได้ฉันจะได้ There's no need to rush into this, Herta. Asta's in the master control zone. Let's let him have a talk with Asta first and decide for himself. ลองให้ซีโร่ไปปรึกษาแอสตาดีกว่าจะได้คิดให้ดีๆ I'll be waiting for you on the platform. It's no hurry if you still have things to do or someone to see. ที่เขาถามหรือยังมีคนที่อยากรู้ก็ไม่ต้องรีบ Come find me when you've made your decision.